Terbongkar rahasia cara pemberian bawang putih untuk burung murai batu. Berikut cara pembuatan jus bawang putih untuk burung murai batu. 1. Siapkan beberapa siung bawang putih segar. 2. Blender bawang putih atau tumbuk bawang putih hingga halus. 3. Kemudian cuci menggunakan air bersih. 4. Setelah bersih, campurkan tumbukan bawang putih ke dalam 1 gelas air panas atau hangat. 5. Diamkan sejenak sampai ekstrak bawang putih tercampur rata. 6. Kalau sudah tercampur, saring ampasnya dan simpan dalam gelas atau tempat air minum burung. 7. Setelah dingin, berikan jus bawang putih ke burung sebagai air minumnya. Selamat mencoba, semoga bermanfaat dan semoga menambah wawasan bersama. Terima kasih telah menonton.